Ang colorectal cancer ay isang kasahayasang cancer nga nag-aapekto sa colon o rectum. Isa ini sa mga pinaka-common nga cancer worldwide. Kag, ikatatlo nga pinaka-common nga cancer sa Pilipinas. Una ang lung cancer, ikaduha ang breast, kag ikatatlo amo ang colorectal cancer. Sino bala ang pwede magka-colorectal cancer? Sunod sa kay Dr. Aaron Hasildo, isa ka oncologist kag surgeon, bisan sino ang pwede magka-colorectal cancer. 10% naka-acquire sang sini nga cancer, bangod hereditary o kunyara na sa linyada sang ilang nga pamilya. Mostly ang cause na usually multifactorial. Lifestyle, dietary, ang genes isang tao, no? Kaltiki sa family, hereditary. 10% yung ganito, hereditary. Pwede mo ako. Kung may parents ko, one of them is may cancer. Cancer, pwede ko siya Pwede. ma-acquire ko man siya. Pero ano dako gina ang factor ko usually con colon man nga cancer. So most likely dako ako chances ka magka-colon cancer. Usually, asymptomatic ini. Botsilingon, wala sang simptomas o kun wala ka may ginabatsyag pero ara na inigali sa imo. Gani, diri na nagasulod ang importansya sang cancer screening. Kay samtang pre-cancerous pa lang siya, early stage pa lang siya, makit-an na. Kay kung mag-abot sa punto nga may mga symptoms, botsilingon, pwede nga malala na ini. Like ano ba nga mga symptoms, Doc? Most common sa cancer sa colon cancer sa rectal bleeding. Rectal bleeding ga-bleed or kis aga constipate. Or kis chronic nga diarrhea. Dugay na lang nga diarrhea ka. Sige ho. Or kis ati mo na ikon lala na gid abdominal pain. Sakit sa tiyan. May sakit na sa tiyan. Pero ina siya nga mga symptoms, pati mga lala na. May ara na siya. Gani gina-encourage ang mga 45 years old and above nga magpa-cancer screening bisan wala pa sang simptomas. Base sa pagtuon sa sini nga edad nagasugod tubo ang cancer. Gani mag 45 years old na, kinahanglan nga mag-undergo sa cancer screening. May specific nga screening nga para sa colorectal cancer. Sa nagkalanlain nga klase sang cancer, ang colorectal amo ang ikaduha nga cause of death nga cancer next sa lungs. Gani importante ang screening. Kung may rectal bleeding, gina-recommend sa mga doktor nga mag-undergo sa colonoscopy. Do endoscope na sa ginapasulod sa buli. Camera? Camera. Pero gamay na siya, Doc? Gamay na siya. Isulod siya sa buli. Sa buli. I-check na. I-visualize na ang bilog ng colon from the left to the right. Tapos i-check na kung may mga polyp, kung anong cause ang bleeding. Nadambala na din kung anong cause. But it's painless. Ginasedate ka man na, ginapatulog ka man na. Hindi ka man nakabatsyag. So, wala kayo batyagan. Wala ka batsyag. But it's ang pinaka namin, pamaagi para makitaan ang sulod. Makitaan ho. Okay. So, kung may makitaan na dadayon, usually, gina-advise na, either i-biopsy na sa. And then, after na dayon, kung may hara maging tumor, then naman na dyan time nga ma-advise ang doktor for CT scan. Sa Riverside Medical Center, mayara sang colonoscopy kag CT scan. We have CT scan for abdomen. We have MRI for the whole abdomen then. And we have the CT colonography, which is the virtual colonoscopy procedure. Those are the common na mga... Those are the common procedures we have for the colorectal cancers. So, paano si pasyente? Anong gagawin niya? For example, na kailangan niya ng mga test na gano'n. All they have to do is to? Basically, the patient need na mag-proceed sa amin for scheduling since meron siyang mga medical preparations. And we need to instruct patients din prior ng procedure nila. Pero lain man niya ang cancer screening kay para naman ini sa mga wala pa sa may ginabatsyag nga simptomas. Ang goal sini is prevention, early detection, kag i-lower ang risk sa pagkapatay sa pasyente. May nagkanilain nga mga cancer test kag ini ang available man sa Riverside. For more inquiries, magtawag lang sa number sa inyong screen.